Puila jotono khulumha, bari khakchang ja chini social media takhuno. Tao ani bwskango phaiye press meet ni through di chwng joto chini Tiprasa rokno keha sakhlai ma jora rima bo pandao. Ang jotono kabao khnai December 2 tarik Sukurbar o chwng Delhi Abhiyan bo pandao chwng jai wngwi tongo. Aro mwnjang chini Panisagar 58 block constituency ni hoitio pho chwng semai bosi ni slai taklai bosi o trek bangkuk khe chwng thangye Delhi Abhiyan no aro Jantar Mantar o thangmai ye chini Greater Tipraland demand no chwng aro thangye saima bo pandao chwng ready wngwi tongo. Aro mi sara Tripura ni chini joto khnaio chwng saroi ni 3ta somoio Agartala ni chini rwna khenai. Aboni khe Ambassa o thekaha bathaknai, aboni khe North District ni khe bo Pecharthal bathaknai. Abo tei kheno chwng tini o jang chini 58 block ni phano chwng joto thangwi Pecharthal no kainai. Aro bai joto Delhi Abhiyan thangnai, South, North, West, joto sara Tripura ni borok rok kaham kaham khe chwng thangye, discipline no chwng twiye, mani laiye chwng aro chini demand no success khe ma pandao ang jotono kabao. Akhe je jara thangmaya ye Tripura o tong rwnai rokno phano ang kabao. Joto chini Tipra Motha ni supporter wngthok, warriors wngthok, akhe tei tei birodhi party o angye tongnai hiye tongnai rok phano ang kabao. Je somoyo chwng Delhi o Jantar Mantar ni achuknai 5 tarik ebong 6 tarik o, thik abo somoyo Tripura abo jaga jaga o chwng abo demand no twiwi achukma somoyo norok joto phano ongshogrohon khe ma hiye ang jotono saka o kabao. Akhe bo chini Greater Tipraland demand no chwng chini Home Minister thingyo, India ni Prime Minister thingyo chwng sukrwnai, aro bo pandao norok joto pho bono nangphru anima support khe ma panda ang kabao. Mamo khe chini demand le thaiha chuk se, single demand, single point no twino chwng bo chini movement. Aro bo ye bo demand success khe khe chwng joto 19 dopha, 20 dopha chwng jati kung kau bahang manai, thahang manai. Aro bo ye bo one last fight chini bubagra ni twi themung no chwng chini bubagra chwng loge rinai hiye joto bachanai chini Tipra Motha ni warriors, Tiprasa rokno ang kabao chwng kaham kaham khe thangye, tei waiha kaham kaham khe pherok phaiye, chini bwskang 2023 ni Bidhan Sabha no chwng successful khiye, chini Tripura rajyo chini demand no chwng chini jonogon thingyo yaphai rima pandao ang bo through social media ni madhyamo ang jotono saklaio. Bo chwngno khakchangha, bubagra ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok, Tiprasa ayuk lokthok.